Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala at kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maibug dang masira lub. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maibug yang lumbug king dine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung Mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Iyabe tala pu keng banal a misa reng makatuking intensyones. Kapasalamatan para karing Josefina Ricafort, Mr. and Mrs. Henry and Lovely Canlas, Yoli Pineda, George Joyce Miranda, CJ Chloe Miranda, Mr. and Mrs. Wilfredo Salas, Elaine Pangan, Rolando Salas, Mr. and Mrs. Percival Zapata, J.E. Bagtas and family, Hasmin Pangilinan Dizon, Lani P. Sarmiento, Luminada Palo, Joseph Enrica Pacho and family, Joy Ren Pacho and family, Ian Mertimbol and family, Bagsik Lorenzo family, Canlas family, Manapul family, Medardo Lawingco, Esther Lawingco and family, Mr. and Mrs. Billy Celis and family, Raul and family, Garcia family, Panlilio family, Lito Tapnio and family, Elmer Sosa and family. Para king kapanganakan da ring Lovely Canlas, Jason M. De Guzman, Henry Cuaresma. Para king sariling kapagnasan da ring Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Martina Eileen de las Alas, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Oscar Manalili and family, Richard and Chona Yumul and family, Tess Laos and family, Mayet L. Santos, Joyce Nakpil, Dennis and Yoli Pinda, Lilia Pineda, Puring Miranda, Danico Kim Pineda, Dale Jess Pineda, Rolly Gina Miranda, Riza Del Mendoza, Dali Dagi Salalila, Elmer Cura, Anita Cura, Bernard Jason Muñoz, Virginia Manalang, Adrian Manalang, Jason Matthew Nang, Marie Louise Nang, Joseph Nang, Bagsik Lorenzo family, Ronald Samson, Richard Brent Samson, Krisha Lane Rain Samson, Carlota Samson and family, Dela Joy Clothings Shop. Para king malagwang kapaldanan da ri Macbeth Torno, Marian Elmida, Florencia Manite, Ronald Paruli, Glenda Cerdeñola, Arlene C. Lozano, Orquico Canlas, Josen Ian Paul S. Mangiliman, Norma de Guzman, Rogelio de Guzman, Raymond Miguel Mateo Serrano Loquen, Amelia Ramos, Hipolito Mesa, Anastasia Rodriguez, Mariel Ronquillo, Jose C. Balboa, Azel Miranda, Francisca Dill, Lolita and Enrique Kim. Pangadi tala naman pu deng kaladua da ri Eulogio Antonio Jr., Vicky Manalili, Leonor Morales Hizon, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Adeline Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Levi Laus, Guillermo G. Lozano, Benedict Yusuf Razon, Rodrigo Mariano Taruk, Renato de Malanta, Abundia Cunanan, Hermenegildo Manalili, Emilio Manalili, Natividad Manalili, Elsa Manalili, Jovita Layson, Boy Viray, Crispin Paruli, Victor Dizon, Elena Constantino, Andrea Claro, Cristina Sumaling, Placido Sumaling, Jesus Tolosa, Lucila Tolosa, Pepe Dolosa, Jennifer Ramos Dolosa, Antonio David, Yolanda David, Primitiva Gonzalez, Luciano Isidro Calma Eddie, Gloria Gueco, Jeffro Paño, and Irma, Natividad Aguilar, Silvino Aguilar, Dimalanta Ragadio, Abundino Radadio, Amada Alaala, Armando Labuyo, Leonardo Bucao, Francisco Bucao, AJ Bucao, Loreto Bucao, Sosima Bucao, Hermenegilda Bucao, Luis Fresado, John Ragin, Remedios Manalo Rivera, Honorio Pascual, Bienvenida Dimarucut, Ana Bulena Lazatin, Guillermo Lazatin, Roel Sicangco, Zenaida Manzano, Joshua Colin Adenix, Edwin Mijares, Lorencio Mesa, Leonila Pineda, Laurentino Navarro, Amapola Bagan, Jun Ilagan, Norberto Ilagan, Honorata Zapata, Emiliano Zapata, Rufina Zapata, Serampion Lazatin, Ana Bulena Lazatin, Guillermo Lazatin, Jose Pineda, Alejandro Baltasar, Cirilo Bondoc, Maximiana Bondoc, Rosalina Palo, Andrew Bedal, Marianito Ador, Mariano Semiana Ador, Crispin Manapul, Estrella Manapul, Stephanie Ramil, Clarita Virginia Savela, Aurelio Savela Sr., Martina de Gracia, Prudencio Tiatco Jr., at ding sablang kaladua, lalung-lalu na reng mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni i Reverend Father August Oji M. Dingal. Ngeni pung pag-celebrate taya ing EDSA Revolution anniversary, we pray for our country, that the democracy that we won more than 30 years ago will be safeguarded by our cooperation, and also we pray that we may be able to select our candidates properly, those who will bring us closer to God and love for one another. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Sisian tala pu ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Yagkas taya pung miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan, uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing sala ning kekang katutuan, antabayanan na ke sana king dalan nang Kristo. Ding sablang tutuki keya, isakwil da sana ing nanumang makasalangsang king mayap a balita. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, e kayu mipaparsala, ban e na kayu atulan ning Dios. Ing ukum malapit ne, atyu ne king pasbul. Kapatad, ganakan yu la ring propeta, a meging talapagsalita na ning Ginu. Gawan yu lang uliran yu king kapibabatan king oras na ning kasakitan. Ausan ta lang mapalad, uling mebiasa lang mibata angga king kawakasan. Dimdam yu na ing tungkul king kapibabatan nang Job. Balu yu nung makananu neng inablasanan ning Ginu bandang tauli. Iti pakilala na king ing Ginu malugud ya at mapaglunus. Kapatad, maygit king sabla, e kayu susumpa neng mangaku kayu. E kayu pasaksi king banua, o king yatu, o king nanu pa man. Sabian yu, wa nung wa ing buri yung sabian, at ali nung ali, ban e na kayu atulan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau, purian me lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sabla kung sakit pakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kaku. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Malunusan ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua at tapat ing lugud na. E ya tatanamua kenu man, o mua mu sanang alang kapupusan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na karetang mikitakut keya. Nung makananu yang marayu ing albugan king aslagan, makanyan la karayu keya ring kekatamung kasalanan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing amanu ning Ginu manatili kapilan man. Iting amanu ya ing mayap a balita a mipanaral kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minta ya king sakup na ning Judea, at dinalakit ya king ilug na ning Jordan. Pasibayu reng pilupungan ding taung dakal. Antimo ing sadya rang daraptan, tiru na la. Linapit ya keya ring mapilan a Pariseo. Buri reng pakirakpan king pamagsalita na. Sabian mu kekami, ngarang kinutang, ipaintulut na ning kekatamung batas ing idiborsyu ne ning lalaki ing asawa na? Nganang Jesus karela, nanu ing kautusan a binie nang Moises kekayu? Ngara namang mekibat keya, pepaintulut nang Moises ing gawa yang kasulatan king diborsyu ing lalaki, kaybat malyari na lang mikawani. Sinabi nang Jesus karela, sinulat neng Moises kekayu iting tuntunan, uling tutu kayung masakit ituru. Dapot kanita pang kamumulan, inyang lalangan na ning Dios ing sabla, lelangan na lang lalaki at babai ring tau. At uli na niti, lakwan ne ning lalaki i tata na at i ima na, at makiabe ya king keyang asawa, at ilang adua maging metung la. Inya e na la mabilang adua, nune metung na la mu. Ding piabe na ning Dios, e na la sukat pikawanyan ning tau. Inyang karin na la bale, pasibayu ring alagad kitnan de Jesus tungkul kaniting bage. Sinabi na karela, ing lalaking kawani king asawa na at makiasawa ya king aliwa, mikakasala ya laban king keyang asawa, makipangalugud ya. Antimurin ing babaing kawani king asawa na at makiasawa king aliwa, makipangalugud ya naman. Ing mayap na pung balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. What makes marriage, marriage? Nanu ing katangian na ning metung sakramento na ning kasal, maging kasal ya? Mumunan dili, yapin itang matrimonial consent. Potang ing pari kutnan na la reng miasawa, kaluguran me i Maria, minta keni, king kekang pangatau, buung pusu. And that consent, ita pung sabian dang "I do" o itang "yes," it should come from the free will of the person. Ala dapat mamuersa. And this matrimonial consent is irrevocable. E ya pwedeng bawian. Why? Because marriage is a partnership of their whole life, of the life of a man and a woman. And this partnership is leading to the care for the children, to become procreator of God. Pero itang pamiabe da ning babai at ning lalaki of their whole life was raised by Christ into the dignity of a sacrament. Anya pin siguru retang maluat nang miasawa, let's say after 40 years, after 50 years, after 60 years, nung kukutnan da la, usually, ing kutang da reng tau, "O, ba't pu miras kayu keng makanyan a banua, kaluat yu nang palang miasawa?" Nanung sasagut da? Pauli na ning ing sentru na ning karelang pamiasawa, alang aliwa nune ing Dios. And we know that God is love. At ngening panaun, balu ta naman na dakal temptations in order to break the bond of marriage. Itang pamisanmetung da reng miasawa, malagwa yang matibag o malagwa yang masira nung e ya makasentru ing bie da king Dios. At ing lugud da king Dios, mayayakit king kapamilatan na ning pamaglugud da kareng karelang anak a regalu na ning Dios karela. Anya, Kanyang panaun a ita, kanyang Jesus, kitnan de tungkul king pamiyabe da ring babai ampo ning lalaki. Kanita kanu, potang aisipan na ning lalaki ing idiborsyu ne ing kayang asawa, for whatever reason, gawa na. Ne, gawa na. Uling, masyas la buntuk deng tau kanyang panaun a ita, in the Old Testament time, during the time of Moses. Anya, nanung sinabi nang Jesus, peyaga nang Moises ita, uling king kisyasan yu buntuk. E ko bisang makiramdam, e yu buring gawan itang dapat. Pero nanung gewa nang Jesus karela? Inisplika na, he went to the original plan. Nanu itang original plan a ita? Ngana, ing lalaking, o, sinulat neng Moises kekayu iting tuntunan uling tutu kayung masakit ituru. Dapot kanita pang kamumulan inyang lalangan na ning Dios ing sabla-sabla, lelangan na lang lalaki at babai ring tau. At uli na niti, lakwan ne ning lalaki i tata na at i ima na, at makiabe ya king keyang asawa, at ilang adua maging metung la. Inya e na la mabilang adua, nune metung na la mu. Ding piyabe na ning Dios, e na la sukat pikawani ning tau. That is the original plan of God when it comes to marriage. Anya pin sagrado ya ing kasal. And that is why Christ raised it into the dignity of the sacrament. Itang yes, itang I do, mangabaldugan king ing karelang bie, i-dedicate de king balang metung at metung, in sickness and in health, for better or worse, till death do they part. So, kapatad, panagkat ya pu ini kareng miasawa, na sana isentru ye pu ing bie yu kang Jesus. E na sasabian ning Ginu tamung Jesucristo ing alang kasakitan a dalanan king bie talasawa. Balu tamu ngan pu yan. Lalung-lalu na ikayu pung talasawa. Pero nung i Kristo yang kekayung pekasentru, yang pekasikanan yu, then whatever problems come, agyu yu pung alampasan, ne? Mikabyus tamu, akabyusan tamu ing bage-bageng makanyan. Ngeni, lawen mu ing malilyari keng lipunan tamu. Ano karakal deng broken marriages? E tala ji-judge nung nanu man ing resulta na nitang karelang pamiasawa. Nune, malilyaring makanyan pauli na pin itang, there are certain things na e da aiwasan deng aliwa. Mumunang dili, ya pin itang pamaging materialistiko. Itang masyadung concern keng kabiayan, keng pera. E naman matsura ing mangabiayan. Pero dapat ating focus, e ya milalako ing pamilya keng kabiayan. Ya ing dahilan kung bakit mangabiayan ya ing metung a pengari o kaya ring mikakapatad. To make the family strong physically o materially, and at the same time, most importantly, spiritually. Ne po? So, nanu la mu kaya retang bage pwede tamung dinan pansin ngening panaun? Balikan tala retang amanuan dang secret of a joyful marriage or rules of joyful marriage. Mumunang dili, never both angry at the same time. E kayu dapat sabe mimimua. E kayu mipanagkas. Never yell at each other unless the house is on fire. Mipangulisak kayu mu potang masilab ya ing bale. But never yell at each other. If one of you has to win an argument, let it be your mate. Kumbaga, itang amanu da king Kapampangan, paburen mu ne. Let it be your mate, yang maging manyambut king argument. It takes humility, of course. If you have to criticize, do it lovingly. Never bring up mistakes of the past. Neglect the whole world rather than each other. Never go to sleep with an argument unsettled. At least once every day, try to say one kind or complimentary thing to your life's partner. When you have done something wrong, be ready to admit it and ask for forgiveness. So, kapatad, sabi na pin Santiago king pamamasa, if you say yes, you have to mean yes. If you say no, you have to mean no. No, alang lukewarm. Ne, dapat ngening panaun a ini, when we say yes to God, we have to do it. And of course, kareng talasawa, ne, your marriage consent, no, should always let you remember, no, na you are dedicated for each other. Anya pin kailangan ing fidelity. Kailangan ing fidelity. Isipan yu la, deng anak yu, nung nanung malyari karela, nung mikawani kayu. Be sensitive to these things. Uling in the end, deng mag-suffer, ila reng anak yu. So let's continue our celebration, and we give thanks to God for the wonder and beauty of the sacrament of marriage. Sana mipapamatawad at saup-saup king pamibie-bie. Amen. Kapatad, mitmung kapanaligan talang iyarap king Ginu ring kekatamung panalangin. Pakiramdaman na la ring mamaus keya, nga tamung sumabi, pisanmetung mu ke king lugud mu, O Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Para king kabilugan a balayan ning Dios, apalaganap do sana at asane king bie ra ding aral ning Ginu tungkul king ustu at marangal a pamibie-bie ning pamilya. Ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Para kareng magsadyang pakasal, pakibaluan do sanang masalese ring katungkulan a umerang tanggapan at iyakma ra ing karelang paintungul a bie king kaburian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Para kareng pamilyang Kristiana, manatili la sanang tapat king metung at metung, midamayan king kasakitan at ligaya, at mibie-bie king pamisanmetung at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Para kekatamung makatipun kaniting pamagmasusi, ataguyud ta sana at apairal ing panugali at gawing Kristianu, at asese ing dangalan ning pamilya laban karing maling mungkahi at pamisip. Ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming malugud, birian mung mibait ya ing kekang Anak, ban mikatawan tau at mibili lalam ning pamaningat di Jose at Maria. Maging pialimbawanan mi ya sana ing banal nang pamilya ning Nazaret. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, samantalang yayampang mi ya iting ngain, ing kekaming pamanyamba king Espiritu at king katutuan, pagdala na ke sanang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing keyang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mipnung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ning daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Bapakumbaba ming pagamu-amu, ing kami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol, i San Jose, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan at lugud, maus tamu king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, Ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramentu. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, bang magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, At bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu, mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasakulan kaniting krisis. Layun, tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mi, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan niting sakramentu, gagawan mu keng kayagum nang Kristo. Kapamilatan ning pamagkapilit ming makiwangis keya keti king yatu, dasan mi sana ing pamakirake king keyang ligaya karin banua. At anung nu ya mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Panalangin para king pamamindisyun kareng magdebosyun. O malugud a Apung mamakalulu, pigsyag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugar, ding mag-board exam, ding masakit, at mikikapanamdaman. Ipagkalub yu pu ing kayaduanan a lalapit ding manigapu kekayu, at tanggapan dang mipnung kapasalamatan ing kalam na a ating utang a lub a babalikan kekayu. Kapamilatan ning bendisyung iti, aganaka da sana ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luluguran at suyuan, anting Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apung mamakalulu, pakaluluan mu kami.